Iyo, Nyiak. Itulah, Nyiak. Itu nan mintak ka Inyiak mah. Namuah manjadi nan mudo tu nyaman nan tuo, eh? Yo, inyo tahu bana yo, makasih banyak, ya. Biak. Tolong aja minyak kiro, Biak. Si monggoh nan sipak aja beko, Biak. Salewo awak tu, eh. Tanang je lah, Ang. Salasai dek inyiak tu mah. Biak. Kok pakai laptop ge inyiak, Biak? Ah, itu nan namo dukun online tu dah. Waang ndak tahu. Pakai laptop ge inyiak, ya? Ko nan dukun online, Yang. Ah, nan paket bara, Yang, ko? Paket 25, paket 50, paket 75, paket 100. Paket-paket ge inyiak, ya? Eh! Ndak tahu ang kini doh. Zaman lah canggih kini, Dang. Oh, iyo, Nyiak, iyo, Nyiak. Samo Facebook, Nyiak, ya? Ah, itulah kecanggihan dukun ni, Nyiak. Nan murah aja, Pak, Nyiak. Lambek roti, Nyiak. Iyo. Yang mahal lah, nan satuih. Nan satuih, ya, Pak, Nyiak, satuih. Ya. Ah. Satuih. Kalau nan 100, Dang, sasuai tu. Iyo, Nyiak. Hebat tu dah. Dengkarok, minyak dengkarok, dengkarok dalam kuali. Siloso si abih bantuak baruak, ado surang tak sandiri. Makan dulu, coba. Ko si Parida. Ko si Loso. Iyo, Nyiak. Piak bakaso tangan inyiak tu, Piak. Wayo nak. Wayo limo inyiak ko, Nyiak. Ado tigo parmintaan, Ang. Ayo, Nyiak, ayo, Nyiak. Partamo, Nyiak, si Parida kanai ati ka awak. Nan kaduo, abak nan garang. Nan anan acok mariak awak tu sayang ka awak. Sudah tu, bini awak nan gapuak tu, nan pangantuik tu, ah. Ah, lalok bakaruah tu, ah, takuik dek awak. Batua. Ah, itu parmintaan awak nan tigo tu. Lai bisa takabua tu, Nyiak? Lai sanggup ang mamanuahi saraik, eh? Apo saraik tu, Nyiak? Mumbang batampuak. Iyo, Nyiak. Iyo, iyo, iyo. Nan kaduo. Ah, iyo, Nyiak. Sarang labah nan ado di karampang kabau. Iyo, Nyiak. Banyak saraik e kan. Nyiak, duo tu bia. Tanang lah. Nan katigo. Iyo, Nyiak. Jantuang nyamuak jando sasendok kaleh. Baa manantuan jando indak tu, Nyiak? Nyamuak tu. Kalau ndak tahu den tu dah, turun sanang. Kayo urang tu ndak? Nan payah aja, Nyiak. Tanyo lah, nan murah, ya, oke, oke. Iyo, nan murah aja tu, oke. Pilah. Ndak ado nan murah tu, Nyiak. Ndak ado nan murah lai, Nyiak. Maso nan payah bana, malu jantuang nyamuak jando mah, tahu jando apo indak nyamuak tu. Ado nan murah, eh. Ha, apo tu, Nyiak? Lai ka sanggup ang? Ndak, Nyiak. Maambiak sarawa pendek yang tajamua, yang warna merah jambu. Sarawa pendek, eh. Tu pasu tu cilok tu. Aduh, iyo, kalau ndak tu baa caro urang. Tu nan murah urang tu, Mak. Abak tu bamberang, beko tu dikaja beko. Sadang tajamua, mangambiak. Ancik calian urang ko deh. Ah, biar ancik calian. Ah, iyo, nyiak, nyiak, nyiak. Makasih banyak, nyiak. Oh, awak yo, oh, biar awak ambiak sewa dalam itu, nyiak. Ko sarai sinek, nyiak, nyiak. Tiun, nyiak, nyiak. Nyiak, nyiak. Pasti. Iya. Mai, mak Allah tu beko buluih. Ha, ni tendang.